Na, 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 na. Cabut tai kucing. Kijang 1, Kijang 1, ruso masuk sikok. Wai, ngapo suaro bebek ni? Oh, ini nah antena ni. Kijang 1, Kijang 1, ruso masuk sikok. Caknyo lagi mau makanan ini. Hai, pengen jawab bebek ni. Hah? Kijang 1, Kijang 1, siap. Ruso kurap lah nak masuk rumah. Siap, siap. Siaga. Dengar aba-aba, dengar aba-aba, siap. Tiga, dua, satu, laju! Dek. Kau, eh, kau apo kau, eh? Pasti kau mawai makanan untuk betino lain, kan? Kau ni memang nian. Makanan kucing, Dek, ini, Dek. Nah, nah, kucing, Dek. Kau ni. Tahu dari siapo pulo kau tu? Ado mato-mato. Oh, A1. Budak berompi-rompi dak kurang rago tadi kan? Iyo. Oh, si Nurul itu, Dek. Lah 2 tahun melok tes intel dak masuk-masuk. Mangkonyo cak itu tu. Kau, Bu, percayo ni ngomong dio. Aku tu memang nak ngajak kau makan, Dek, malam ini, Dek. Tapi dak di rumah, Dek. Di Pondok Tince yang di belakang Bank Indonesia itu, Dek. Di situ, Dek, eh. Gek dulu denger lu katu, ada. Kalau soal makan begancang nian. Kagek dulu. Pokoknyo di situ tu, Dek, Pondok Tince tu ado pindang-pindangan, terus jugo ado sarapan pagi, ado pempek, pokoknyo lengkap tempatnyo jugo, ado tempat VIP kalau nak bikin-bikin acara. Bang, lah ngiler ni, Bang. Ngapo laju akor ni budak duo ikok ini? Ah, dak sesuai ni, nyari kijang panu pulo ini, kijang kurap terus. Dek, ado lokak-lokak kijang dak?